Орто дойдуга оройунан түһэригэр кини төһө сэниэлээхтик ытыырынан, сүрү-кута төһө күүстээҕин билгэлииллэрэ. Ол гынан баран улаатан истэҕин аайы оккураҥ доҕо бэйэтин дьулуурунан, үрүҥ-хара көлөһүнүн тоҕон туран, кутун-сүрүн күүһүрдүбүт, айылҕаттан бэрдэрбит хаарыаннаах доруобуйаларын харыстаабакка най барбыт биир саастыылаахтарыттан ордон, ордук тупсан тахсыбыт түгэннэрэ элбэх. Эр дьүһүнүгэр баар диэн сахалар эр киһи тас көстүүтүн эрэппэтэхтэрэ чахчы. Күүстээх санаа, сырдык ыра мары да киһини үтүө дьүһүннүүр, киһи хараҕа хайҕыы, кыыс сүрэҕэ долгуйа хаалар киһитигэр кубулутар. Айылҕаттан кэрэ сэбэрэлээх киһи онтунан күөн туттар буоллаҕына, бу киһи күн көччүгүн курдук быстах, сирэйэ сырдык эрэ кэмигэр кэрэхсэбилгэ сылдьар киһийдэх буолар. Онтон кэрэ сэбэрэҕэ эр киһи майгытын бастыҥ өрүттэрин эбэн кэбистэххэ, кини үс үйэҕэ өлбөөдүйбэт үтүө ааттанар. Былыр-былыргыттан сахалар уутуйан үөскээбит улуу Туймаадаларын килбиэр киинигэр дьондойор саалыгар дьоллоох Дьокуускай куоракка аан бастаан физкультурнай спортивнай диэн хамсааһын үөскээбитэ. Онтон сэдиптээн ол үүннэн-сайдан кини тула ыччат дьоннор түмсэннэр билигин өрөспүүбүлүкэтээҕи общественнай политическай хамсааһын буолла. Бу хоһуун хамсааһын аҥардас сахалар эрэ хамсааһыннара диэн буолбатах. Бу хамсааһыҥҥа омугуттан тутулуга суох Саха сирин бары олохтоохторо киирэллэр. Биһиги үүммүт үтүө үйэҕэ төрөөбүт Сахабыт сирин баайа, дуола, айылҕата чэчирии сайдарын туһугар охсуһар дьону бука барыларын бу хамсааһыҥҥа киирэргитигэр ыҥырабыт. Номоххо киирбит Манчаары төһө да хорсун сырыылардааҕын иһин, кэп-чэбэр киһи эбитэ буоллар, билиҥҥэ диэри уол оҕо тойуга, кыыс оҕо ырыата буола сылдьыа этэ дуо? Кини хоһуун сырыыларын кытта төрөөбүт дойдутугар күүстээх таптала, уйана, өйө-санаата сырдыга, кини маҕаната, билчи көстүүлээхтик таҥна-симэнэ сылдьара барыта тэҥҥэ ахтыллар. Ол да иһин ханнык баҕарар кэмҥэ Ханнык баҕарар үйэҕэ бэйэтин омугар ураты, уһулуччу өйдөөх-санаалаах хоһуун дьоннор бааллара. Хоһуун хамсааһын туһунан Владимир Семенович Поскачин салайааччылаах. Мин үчүгэй өйдөбүллээхпин. Ол иһин бу хамсааһыҥҥа мин киирэн кини өттүгэр кыттыһан эрэбин. Ол туһунан буоллаҕына хамсааһын бу Владимир Семенович салайааччылаах хамсааһыҥҥа миигин хоһуун общественнай-политическай хамсааһын чилиэнэ буолар диэн туоһу суругу соторутааҕыта ыччаты кытта көрсүһүүгэ, айылҕаҕа тахсан көрсүһүүгэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарбыттара, онон мин киэн туттабын. Хоһуун диэн тыл сахаҕа олус үчүгэй өйдөбүллээх. Онон бу общественнай-политическай хамсааһын маннык ааты ылыммыта олус үчүгэй. Мин холобур итинэн киэн туттабын. Хоһуун үлэһит, хорсун киһи, саха ыччата оннук буолуохтаах. Саха дьоно бүтүннүүтэ оннук буолуохтаахтар, хоһуун дьон буолуохтаахтар, үлэһит дьон буолуохтаахтар, хорсун дьон буолуохтаахтар диэн. Туох даҕаны олус үчүгэй кэскиллээх аат. Былыр-былыргыттан сахаҕа дьон бастыҥын хоһуун дииллэр этэ. Дьэ билигин биһиги ити ыччаты кытта көрсүһүүгэ Олус үчүгэйдик айылҕаҕа тахсан үөрэн-көтөн, ыллаан-туойан, араас күрэхтэһиилэри ыытан көрдүбүт. Оҕолор, студеннар, ыччаттар олус өрө көтөҕүллэн туран, аҕа саастаах дьону кытта биир тэҥҥэ олох кыбыстыбакка, толлубакка үөрэн-көтөн сылдьаллара көрүөххэ олус үчүгэй этэ, истиэххэ, көрүөххэ. Итинтэн мин өйдөбүл ылабын. Туох биһиги ыччаппытын, саас ортолоох дьоннору, бу биһи кырдьаҕас дьон, үчүгэйгэ, хорсун буоларга, толлон бахтан турбакка, Аан дойду ааттаахтарын кытта тэҥҥэ сайдан, үлэлээн-хамсаан, үөрэнэн барарга олох ыҥырыахтаахпыт, онно уһуйуохтаахпыт диэн. Чара барам аны мустугара кэлбит дьоннор табаарыстар алгыс этиэҕэ биһиги Васил Георгиевич Николай Кириллович Шамаев Бу Моевканы тэрийэр кэммитигэр син элбэх ыччаттары кытта билсэн, санаа атастаһан, эн-мин дэһэн кэллибит. Мин бэйэм биир үөрбүт санаабын эһиэхэ диэхпин баҕарабын. Саха ыччатын ортотугар хоһуун санаалаах, хоһуун албан аатыгар эппиэттэһэр кыахтаах уолаттар да кыргыттар да элбэхтэр эбит диэн. Билиҥҥи кэмҥэ ырыынак үйэтигэр дьон-сэргэ бэйэ-бэйэтин өйдөстөҕүнэ эрэ, өйөстөҕүнэ эрэ туруктаах буолар үйэтигэр биһиги хоһууннар бар дьоммутугар үтүө холобур буолар иһин дьулуһуохтаахпыт. Хас биирдиибит дьиҥ хоһуун, күүстээх санаалаах личность буоларын ситиһиэхтээхпит. Ону кытта тэҥҥэ хоһууннар бары биир өйдөбүллээхпит, биир дьоммут, биир хааннаахпыт диэн бэйэ-бэйэни көмүскэһэ, бэйэ-бэйэни харыстаһа үөрэниэхтээхпит. Саха омук инникигэ эрэлэ бу эһиги эдэр ыччат буолаҕыт. Хоһуун хамсааһын Саха сиригэр төһөннөн күүскэ, төһөннөн түргэнник тэнийэр даҕаны саха омук оччонон бэйэтин болотун тардыныа, атын сайдыылаах омуктарга баттаппат, тэҥнээхтик кэпсэтэр кыахтаныа. Көтөттөн тэһиинэ, Көтөттөн тэһиинэ, Күнэккэн аймаҕа, Күнэккэн аймаҕа, Хотой үҥкүүлүүтэ. Хотой үҥкүүлүүтэ. Молодец. Байанай хотой үҥкүүтүн көрдөрөр. Национальнай оскуола концепцията киирбитинэн сибээстээн оҕону төрөөбүт дойдуга, төрөөбүт сиргэ тапталга иитии программата баар этэ, Эркээйи диэн. Ити программа хайа эрэ өттүнэн төһө эрэ сабыдыал оҥордо, ол гынан баран ити оскуола оҕолоругар оҥоһуллар. Итиннэ иитиллибит оҕолор билигин саҥа үрдүк үөрэххэ киирэн уонна иитиллэн үлэһит буолан эрэллэр. Кинилэр өссө даҕаны кыахтарын көрдөрө иликтэр. Аны иккис туһаайыынан лидердэри иитии диэн баар этэ. Ити оскуолаларынан эмиэ ыытыллыбыта ыччаттары иитиигэ. Бу лидердэри иитии ну, туох этэ? Уопсайынан билиҥҥи политика, билиҥҥи олоххо сыһыарыы курдук ыытыллар. Ол гынан баран итиннэ маргинальнай тенденция аһара күүстээх этэ. Бастакыттан маргинальнай тенденцияны биэрии. Онон холобур итиннэ иитиллибит биһиги иитиллибит оҕолорбут бу республика интэриэһин уонна бу бэйэлэрин норуотун интэриэһин үчүгэйдик дириҥник өйдүүр уонна ону көмүскүүр кыахтара мөлтөх. Ити лидердэргэ иитиллибит. Кинилэр ханнык баара сыалынан үөһэ тахсарга, былааска тахсарга ол онно иитии барбыта. Оттон өссө атын биир туһаайыы баар этэ, ол, ол туһаайыы эмиэ туох диэн ааттыахха сөп, аан дойдуга тахсыы диэн. Бу саха ыччатыгар барытыгар кэриэтэ билигин күүскэ бэриллэ турар пропаганда. Бу аан дойдуга тахсыы сүрдээх күүстээх маргинальнай төрүттээх, ол аата туох диэн, бэйэ кыаҕын уопсай туһаайыы өттүнэн, уопсай өйдөбүл өттүнэн үчүгэйдик ити ханнык даҕаны үчүгэй ырытыыта төрдө суох ити пропаганда барар. Онно буоллаҕына хаама главное аан дойдуга тахсыыга бу үөрэҕи ааҕыллар. Үөрэҕи ылан баран ханнык баҕарар үрдүкү ити өй-санаа уонна туох атын уобаластарга ол онно киирии. Ол гынан баран төрөөбүт сири уонна бу төрөөбүт республиканы кытта сибээс итиннэ хаамай кыра. Онон бу билиҥҥи үөскүүр ити араас туһаайыыларга ыччаты көҕүлээһиннэргэ уопсай республика уонна бу бэйэтин норуоттарын интириэһин өйдөөһүҥҥэ иитии итэҕэһэ үрдээх элбэх. Ону билигин мин санаабар бу хоһуун общественнай хамсааһын ол толорор, толорорго дьулуһар. Манна хоһуун диэн бэйэтин лозуна бэйэтин саамай сүрүн тыла биллэр, бу хаһаайын буолуохха диэн. Хоһуун хамсааһын үөскээһинигэр биллэн турар эмиэ бу саха менталитета, саха өйө сүрүн буолар уонна бу манна Хас эмэ итинникиттэн элбэх үлэлэр барбыттара. Бу тыл ис хоһоонун ырытыыга даҕаны, уопсай үгэстэри ырытыыга даҕаны. Ол онно ол, ол элбэх үлэһиттэр түмсүүлэринэн, ол кинилэр өйдөрүнэн ити хоһуун диэн хамсааһын үөскээтэ. Уонна итини Поскачин Владимир Семенович иилээн-саҕалаан ыытар. Кини бэйэтин дьулуурунан уонна бэйэтин кыаҕынан Ил Түмэн депутата буоларга тиийэ үүммүт. Бу эдэр саастаах дьоннортон биир көхтөөх киһи. Ол кини көҕө уонна ити хоһуун, хоһуун диэн өйдөбүл бииргэ кыттыһаннар ити хоһуун хамсааһын үөскээтэ. Быдан дьыллар быралыйбыт мындааларыгар олорон ааспыт өркөн өйдөөх өбүгэлэрбит үгэстэрин, итэҕэллэрин тилиннэрэргэ, омук быһыытынан өлбөт-сүппэт ньыманы буларга анаан саха туһа диэн бэйэлэрин харыстаммакка, омук дьылҕатын дьылҕа, санаатын санаа гынан ыччаты уһуйа сылдьар саҥа үйэ хоһууннара бааллар, баар да буола туруохтара эбээт. 1997 сыллаахха биир санаалаахтар түмсэн, саха омук сайдыахтаах, ыччата туохтан да толлубат, эт-хаан өттүнэн чэбдик, модун санааланыахтаах диэн өйдөбүлүнэн сиэттэрэн, Ил Түмэн депутата Владимир Семенович Поскачин көҕүлээһинэн Хоһуун физкультурнай-спортивнай түмсүү тэриллибитэ. Эдэр эрчимнээх дьон үлэлэрин чол олох концепциятын оҥорууттан саҕалаабыттара. Бу концепция дьон-сэргэ ортотугар улахан сэҥээриини ылбыта уонна кэлин президент, правительство өйөбүлүн ылан республикаҕа ЗОЖ диэн хамсааһынынан тарҕаммыта. Саха дьоно илгитин түмүҥ диэн ыҥырыы суруктаах хоһун общественнай хаһыат тиһигин быспакка бэчээттэнэн тахсыбыта. Ыччаттарга анаан элбэх өрүттээх үлэ саҕаламмыта. Онтон хоһуун оонньуулары күрэх Саха сиригэр киэҥ өйөбүлү ылбыта. Биһиги республикабытыгар кэнники уон сылга үрдэ элбэх политическай хамсааһын тэриллэн үлэлээн ааста диэххэ сөп. Бу уон сыллааҕыта тэриллибит хамсааһыннартан билигин тыыннаах алба хамсааһын сүрдээх аҕыйах. Бу буоллаҕына тэриллэр хамсааһыннар бары идеология өттүнэн мөлтөхтөрүн, идиэйэлэрэ ситэтэ суоҕун көрдөрөр. Бу курдук биһиги тоҕуон сыллардаахха улахан миитиҥҥэ сылдьыбыт, улахан миитин кэмигэр бэйэбит баарбыт этэ диэн кэпсээбит хамнааһыннарбыт суохтар. Бу хоһуун хамсааһын туһунан эттэххэ, хоһуун хамсааһыны тэрийэр иннигэр биһи бу дьоннор өйдөрүн-санааларын, кинилэр эппиттэрин-тыыммыттарын барытын үөрэтэн, туохха сыһыалаахтарын, хайдах буоланнар кинилэр хамсааһыннара бэйэтин туругун сүтэрбитин көрөн бараммыт, бу хоһуун хамсааһыны тэрийбиппит. Бу кэнники уонна Россияттан кэлбит сонуннартан иһиттэххэ, 30 Государственнай Дума депутата бэйэлэрэ туспа Евразийство диэн партия тэрийэн эрэллэр эбит. Бу бэйэҕит билэргит курдук, кэнники кэмҥэ партиялар эрэ киирэннэр, партиялар эрэ уонна хамсааһын диэн суох буолуохтаах. Партиялар, улахан партиялар үөскээннэр Россияҕа бэйэлэрин санааларын дьоҥҥо тиэрдэр буоллахтарына эрэ былааска киирэр кыахтаныахтара диэн этэллэр. Бу курдук буолла бу биһиги өйбүтүгэр санаабытыгар маарынныыр Евразийство диэн. политическай партия тэриллэн 30 Государственнай Дума депутатын кытта үлэлээн эрэллэрэ бу биһигини үөрдэр. Тоҕо диэтэххэ, саха сиригэр бу дьоннор бэйэлэрэ дьонноро эһэргэлэрэ суох, кинилэр өйдөрүн-санааларын манна биһигиттэн эрэ тарҕатар дьоннор суохтар. Ол иһин буолла биһиги бу хоһун хамсааһыммыт кэлин өттүгэр бу дьону кытта кыттыһан үлэлииригэр тоҕоостоох кэм кэллэ диэн бэйэм санаан олоробун. Холура биһи хоһун хамсааһыммытын оҕотох саха сиринэн эрэ түмүктээн буолбакка, Россия таһымыгар таһаардарбыт диэн уруккаттан толкуйдаатыбыт. Ол курдук идея хаһан баҕарар ол соҕотох бэйэбит түөлбэтинэн муҥурдаммакка таһыгар таххарара буоллаҕына дьону түмэр. Ол буолла бу иннигэр буоллаҕына үгүс саха дьонун түмэ сатаабыт хамсааһын өйө-санаата куруук бэйэбит түөлбэбит иһинэн, бэйэбит тылбыт-өспүт иһинэн, бэйэбит итэҕэлбит иһинэн эриллэн үөскээбит хамсааһыннар. Бу хамсааһыннар ол иһин ол туруктара суох буолан мин санаабар билигин улахан кыахтара суох. Онон буолла биһиги бу куһун хамсааһыммытын билигин мантан саҕалааммыт ол бэйэбит курдук өйдөөх-санаалаах дьону кытта Россияҕа түмсэммит, мантан инньэ Россияҕа таххар кыахтаах хамсааһын курдук тэрийиэхпит, партия курдук тэрийиэхпит диэн бигэ санаалаах олорор. 2000 сыл балаҕан ыйын тохсус күнүгэр Хоһуун түмсүү эбии сайдан, саҥалыы уларытыллан, Хоһуун общественнай политическай хамсааһыҥҥа кубулуйбута. Хоһуун хамсааһын манифеһын уонна устаабын Саха сирин 18 улууһуттан кэлбит конференция кыттыылаахтара уонна республикаҕа тарбахха баттанар 15 биллэр-көстөр общественнай тэрилтэттэн кэлбит дьон-сэргэ ирэ-хоро дьүүллэһэн, саҥа ыйыыны-кэрдиини элбэх этиини киллэрбиттэрэ. Конференцияҕа кэлбит 134 киһиттэн 84 киһи мандатын көтөҕөн республикаҕа хоһуун общественнай политическай хамсааһыны өйүүллэрин биллэрбиттэрэ. Хоһуун диэни сорохтор атыннык өйдүүллэр. Хоһуун били буойуттар индиэннэр бааллар. Билиҥҥинэн били туох эрэ эдэр ыччаты хомуйан туох эрэ бандьыыт курдук оҥорор курдук диэн понятие киирэ аалбыт буолар сорохторго. Дьиҥинэн оннук отой сыыһа. Хорсун киһи диэн баар холобура. Хорсун диэн ол аата киһи обязательно наглай маннык туох ньоҕой диэн буотах холобура. Хорсун диэн холобура үрдүк таһымнаах бэйэтигэр эрэбиллээх үрдүгү маннык билэр уонна үрдүккэ тардыһар, үрдүккэ тардыһар киһи буолар. Хоһуун диэн өйдөбүл уонна хаҥа үөскээбит буолбатах. Например, урут-уруккатта өбүгэлэрбит хаҕаттан кэлбит өйдөбүл. Ону билигин холобура бу тоҕоон хаҕылыҥыттан чэ толкуйдуу сылдьыбыт киһи элбэх. Хаҕа эрэ туох единый буоларыгар диэххэ дуу, хайдах улуустарынан да арахсыбакка хайдах эрэ ону биир соҕус өйдөбүлүнэн халайтарыахха диэн. Ону Хаастаах дьоннорго оннук хамсааһыннар бааллар буолуо, онто ыччакка олох уо этэ. Ыччакка идея, идея холбуур идея туох суох, ону, например, биһини өйөөбүт хит идея хайаабыт киһиттэн буолар Владимир Семенович Поскачин, Ил Түмэн депутата. Ону кини как туох этэй, ыччакка более чугас, например, диэххэ сөп. Например, атын тойоттор говоран би мнение вот үчүгэйдик тахвап, Ону Владимир Семенович Поскачин үчүгэйдик өйөөн биһини мунньан түмэн хайаабытыгар и махтаныар этибит. Уонна бу биһиэхэ хоһуҥҥа билиҥҥи кэмҥэ холобура уопсайынан маннык холобура виртуальный диэбит курдук буолуохтаах холобура хас биирдии бу дьиҥнээх олоххо киириэхтээх хоһуун идеята уонна улаана бу эдэр ыччаттары кыыс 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 да буоллун Кыыс атын кыыс диэн хаамай олох төрдө буолла. Кыыс эмиэ атын хоһуун буолуохтаах эмиэ. Онно Ыһыаҕын бу быйыл аан бастаан ыстыбыт. Мин санаабар ыһыахха былыргы төрүттэрбит курдук ыһыаммыт арыый уларыйыахтаах. Ол аата дьиҥнээхтик бу айылҕаны талтыһыы, ытык сирдэрбитигэр сүгүрүйүү омук быһыытынан бэйэбитин өйдөөһүн курдук биһиги бу ыһыаҕы тириэн ытыктаахпыт. Ол иһин буолана бу быйыл биһиги тэрээһиммитигэр онно онно болҕомтуурдубут. Театрализованнай маннык көннөрүмэр көрүнньүк курдук буолбатах дьиннээх маннык хас биирдии кэлбит ыһыахха кыттааччы бэйэтэ бу ыһыах церемониятыгар кыттарын ыһыахха бэйэтэ личный бэйэтэ участиетын оҥоро сатаатыбыт. Бу хамсааһын аҥардастыы дьиҥинэн партийнай система курдук партия курдук тэриллибэтэ. Дьиҥинэн холобура бу устааппыт да быһыытынан, бэйэбит даҕаны маннык дьоҥҥо сыһыаммытынан бу пекал бу тэрилтэ дуу, общество да халайааччыта эппитэ барыта туолуохтаах инньэ буолбатах. Холобура маннык биһиги маннык туох биэрэппит установка биэргэ суох. Тоҕо хас биирдии хоһуунуҥ диэн хоһуун киһи онтон көҥүл бэйэтэ өйдөөх туспа мнениелаах бэйэтэ ханалардаах киһи буолар. Ол киһини сылдьыбар киһи бэйэтэ туһунан көрүүлэрдээх киһи буолар. Ол дьону ылаҥҥын хамааннан киирэн үрдэ уустук. Онон мин халдаат тыгындах буолбут мин ол дьон халдаат булар кыахтара сынар. Хас биирдии киһи билин бэйэтин таһаарар кыахтаах, бэйэтин проявить кыахтаах, бэйэтин көрдөрөр кыахтаах буоланнара холобура баҕардааннара барыта бэйэтин угдах. Ол курдук же Россия таһымыгар буолан хаха мугумен уже буолуохтаах. Билин бэйэтин угдах. Хайдах гына бии тахсабыт диэн. Дигэнэн искусство ким дихин баттыһыты о. Почти бана бу омуктахалара бана баттыха диэн кинде папа. Аптыгама холобура препону игин арас мэһэй таһын туруохтан хап. Дьону би төһө сомоҕолуһут, төһө күстээхтик хананабыт, төһө иллээхпит, эйэлээхпит ол быһаарыктаах. Хахамук дьылҕатын. Биһиги холобура хиппилиҥ дьэ муһуннахпытына, өйдөннөхпүтүнэ, ыһыахпытын чопчу турардахпытына, ону иһитэргэ күүспүтүн мустахпытына, кырдьык омук быһыытынан биһиги тахсар кыахтаахпыт. Үөһэ авторитеппыт үрдүр кыахтаахпыт. Аны буолана били национальный идея диэн буолана мин өссө эти маны техмарым. Бу стереотип якута диэн бар дии. Холобура бу нуучча көннөрү среднестатистическай нуучча киһитэ хака диэн тылга якут диэн тылга кини хайдах реакциялыыр диэн хайдах кини токуйдууруй, хайдах образ кинигэ қараар тахсан кэлэр диэн. Оттон тыын бу чаҕылҕайдык көстөр. Холобура Масюк диэн чүөчэ көрдөрдө төлүүлэринэ. Исинник холобура исти утуохтаахтар кинилэргэ маны хабыраган ханаһан була. Баҕа ханаам диэн хака омуга бүүс бүтүннүүтэ хоһуун буларга баары хоһуун дьон диэн өйдөбүлгэ киирэллэригэр Оны бастакытынан буолана бу нуучча государствота болор мыытынан нуучча дьоно биһиэхэ ыһыаннара тостулар эр в смысле уаастан кирен баралар баҕара хахым улун. Оны биһиги итиэхтээхпит диэн Оны биһиги итиэхтээхпит, биһиги оҕолорбут итиэхтээхтэр, биһиги хиэннэрбит итиэхтээхтэр. Уонна ол ол нөҥүө аан дойдуга биһиги эмиэ албан аатырыктаахпыт. Уонна биһиги өйбүт санаабыт дьоҥҥо биллиэхтээх, биһиги бэйэбит олохпутун, дьаһахпытын харыстыахтаахпыт, сирбитин-уоппутун көрүөхтээхпит, бэйэбит менталитеппытын, бэйэбит быһыыбытын-майгыбытын эмиэ харыстыахтаах буолуохпут. Сирбитин-уоппутун, айылҕабытын, айыыларбытын, итэҕэлбитин хаалларыахтаахпыт уонна кэнники кэлэр көлүөнэлэргэ биэриэхтээхпит. Ол хаалар буолар, ол кыаллар буолар. Дьэ мин бэйэбин дьоллоох киһинэн ааҕыным этэ. Олоххо туох эмэ суолу-ииһи хаалларбыт ситиһиилэр, ураты дьайыылар эрэ дьон-сэргэ өйүгэр-санаатыгар хатанан хаалааччылар. Онон хоһуун хамсааһын сыала-соруга олоҕу иннин диэки хамсатар хоһууннары иитии, бэлэмнээһин, түмэ тардыы буолар уонна, биллэн турар, норуокка көмөлөөх сокуону ылынан үлэлиэхтээх. Бу барыта, кылгастык эттэххэ, хоһуун ситиһиэхтээх политиката буолар. Көҥүлүҥ сарбылыннаҕыны Ийэ тылгын ийэ дойдугун Умнубут буоллахтыына Киһи болон бэйэҥ бэйэҕин кыйдахтыны Бар харын бар дьоннун сириттахтына Тур-бурун тулалыр эйгэҕин харастахтыны Дьон туһугар көҥүлүн бүччүгүнэн олордохпуна Киһи болон бэйэҥ бэйэҕин кыйдахтыны Бар харын бар дьоннун сириттахтына.